suara ondel-ondel nih, Mae. Makanya Aye langsung onin kamera. Di mana ya ondel-ondelnya? Masih agak depanan sih. Kayaknya suaranya makin nyaring nih. Nah, no, udah kelihatan pengiringnya. Wih, rame bener. Mana nih? No, ondel-ondel. Ah, no, dia. Woi, Po, halo, Po. Po, tunggu di depan ya, Po, eh. Tunggu di mari nih, teman-teman. Ondel-ondelnya pakai baju merah lagi nih kayak kemarin. Nah. Oh, dia no. Siapa nih? Kayaknya ini cewek aneh Abang Jago bukan nih? Soalnya bajunya rada-rada mirip nih sama Bang Jago. Duh, jalannya kok lama bener ya temen-temen ya. Wah, ya nungguin sampai ngantuk nih temen-temen, keburu aye ngantuk. Tapi eno masih, tar dulu temen-temen. Oh no, ada anjing teman-teman. Loh, di depan sana ada anjing. Lah, loh, kan takut kan? NANI? Lari no kabur. Loh, teman-teman, ondel-ondel takut sama anjing apa anjingnya takut ondel-ondel teman-teman ya? Lah, kayaknya ondel-ondelnya deh yang takut dah. Loh, kita lihat dah. Ramai bener, pantesan karena di sana ada anjing. Lah, loh, lah anjingnya yang takut ondel-ondel lah. Ya ampun. Tapi kayaknya ondel-ondelnya juga takut loh. Jalannya mundur, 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 mundur. Nah, lah, pada kabur semua dah. Lah, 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 lah. Ya, pada kabur semua takut anjing ya. Ada anjing. Iya, teman-teman lagi nih, Po. Oh, ampun. Waduh, takut-takut juga anjing, Po. Aduh. Po, iya. Ayo mau nyari kembang api, Po, sama teman-teman nyari aye. Kembang api di Itu tuh kan aye tinggalin di sono. Po, ayo masih pengen ngobrol. Ih, Tungguin di sono. Oh, iya. Ntar nyusul ya. Ini nih, ntar aye ngomong dulu. Ah, ada yang mau ngomong nih. Ini teman aye tuh, cendil juga, Jamile. Aduh, rame bener pengiringnya no teman-teman. Ntaran aye samperin ke sono dah. Dia lagi masih pada ketakutan sama anjing ah. No udah pada joget sih. Pak, bagaimana? Sini nape? Jauh benar. Sini aja, Pak. Ya, kesini aja. Oh ya udah. Iya, teman-teman aye pada ketakutan anjing itu. Oh ya Allah. Ah, maaf ya. Iya. Aduh, tuh kesianan bener dia tuh. Oh, Sampai iya. trauma kayaknya, trauma. Ya Allah. Trauma irama. Itu Roma. Oh, iya. Pak, mau nyari kembang api di mana? Tahu nih bocah-bocah pada mau ngajakin kemana ya? Aye mah tadi diculik, Pak. Oh ya Allah. Iya. Tahun baruan nih ceritanya. Iya. Oh, pada pengen bakar itu. Bakar apa? Ya, ketahuan. Bakar sampah. Bakar sampah kayak rumah-rumahnya ya. Iya. Iya bagus dah. Punya jagung kagak ini. Tapi rame bener Po pengiringnya. Lah iya pan pengen pergantian tahun ini. Jadi rame no, ayo ngajak sepeleton ini. Iya. Mau ikut kagak? Ah kagak ah, Ya ayo kali mau nyumbang-nyumbang jagung. Kagak Po. Ayo tuh tahun baruan biasanya molor. Iya ilah Lah pantesan. kapan lagi tidur setahun ya kan Po? Wah ilah Po, hibernasi Po. Oh ya udah ye, sono cari kembang api dah, pengen pulang. Iya Po, ah, ayo Po cari kembang api dulu ya. Dadah.